Amalawi ambiri amafuna azimva mawu owasangalasa. Mmalawi amafuna uzimugirigisha nde kumanombe kusekerera. Ukatulusa audio, ikhale yomusangalasa, yolankhula za chipani chake. Nde ineyo si shuga, ine si ndalama kuti wina aliyense andikonda, komanso sindimasirira kuyamikiridwa. Ine ndafunda chilungamo, ndafunda ndembera ya Malawi muziko muno. Tikangotenga ndembera ya Malawi kuyika pasogolo, tisegula m'maso anthu ambiri amene sakuziwa. Ambiri amafuna siku ndi siku ukatulusa audio, ikhale yowatamandira ya chipani chawo. Ukangozuzula, ndiwe mdani. Ineyo ndimasangalala mdani amene ndamuzuzula akwiye, ndimakondwera, bola chilungamo wachimva. Chomwe ife timafuna, atsogoleri, musinthe, mukoze zimene Amalawi akudandaula mdziko lino. Ambiri Amalawi akudabwa kuti kodi ndi chifukwa chani boma silikupereka chiphaso kwa azombe? Ndere ndikufuna nditambasule momveka bwino komanso mwachidule. Dziko la Malawi, mu nyimbo ya fuko muli sanje. Sanje imene ija inamanga maziko, ndipo ndi chifukwa chake dziko likutchedwa kuti Malawi, Malawi amoto. Moto umene ukunenedwa uli m'mitima mwa Malawi. Sanje factory yopanga fetereza ingathandize kwakukulu kuthandiza Amalawi. Tikuziwa kuti mdziko muno muli kale factory zimene zimapanga fetereza, koma eni yake ndi akunja amene pomenya mitengo samawerengera. Ndipo timachita kuona kuti boma limasiya fetereza ameneyi kumakagula kunja, ndipo mwe azombe anapanga factory kuti uzipanga fetereza wochuluka umene ungakwanire wina aliyense m'Malawi muno komanso maiko akunja. Koma boma likunena kuti ifeyo sitikupereka chiphaso chifukwa choti azombe pali zinthu zingapo zimene sanazikonze. Akuti kokataya zima waste zosalira, akamagaya, akamakonza simenti, kumatuluka zima waste. Pamenepa ndi pamene pagona nkhani. Amalawi, mumvesese, sanje yawo anthu andale ili pamenepa. Amapeza njira yoti alankhule kuti alepherese chinthu chabwino muziko. Akuti azikataya kuti zima waste chifukwa ziko lino lazunguliridwa ndi anthu. Pomwe pali factory pazunguliridwa ndi anthu, ndiye zima waste zikamakatayidwa zizikawononga miyoyo ya Malawi, mbewu komanso katundu. Ndiye tiye tione factory ya Illovo muziko lino. Illovo ndi factory ya azungu aku South Africa. Kale inali Lonrho, pano ndi Illovo. Ine ndikulankhula pano, ndife alimi a nzimbe amene timagulisa ku Illovo kumapanga shuga. Ndiye factory imeneyi ili ku Dwangwa komwe ndili ine kuno, ili kusalima, komanso factory ina ya Illovo ili kunchalo. Ndiye muone pano pamenepa, factory ndiyilankhule kwambiri yakuno ndili ineyo kunoko kudwangwa ndi yayikulu ndipo imagaya nzimbe zochuluka. Ndiye ikagaya, kumatuluka mazi ake aja. Akafinyidwa, kumatuluka mazi ena amene amapangira mowa wa waini. Choyamba kumachoka mazi a shuga, amapita kumbali. Osalawo amazafinya kachiwiri, amene amapanga waini, no, amapanga mowa wa ma spirit. Ndiye zosalira kwambiri izizi ndi zimene zimapita tsopano kukatayidwa. Kumene zikutayidwako ndi kufupi ndi anthu, ndipo zinthuzi zikumaweta uzuzu. Boma la Nkhotakota ndi boma limene kuli uzuzu wasizinaoneke umene umawetedwa ndi zimenezi zimene zikutayidwa ndi kampani ya Illovo. Komanso zili ndi mfungo. Olo iweyo kungoti wawoloka mtsinje umene kumadusa zimenezi, ndiye kuti iweyo fungo limene ulitape pamenepo ukakhala nalo one week fungolo lisanathe. Koma madzi aja amangophulika kumapita kumakomo kwa anthu. Ndipo kumene zimatayidwako, mphepo ikangouluza, mfungo limayenderera mpaka limafika Nkhotakota yese, kuolokera ku Nkhata Bay mpaka na mbali ya Mzimba. Amalawi, boma silinadandaulepo kuti ndi chifukwa chani zima waste zanu inu azungu mukungozitaya kulikonse. M'malo mwake azungu ndi afulu mu dziko lino, pomwe mMalawi azombe akufuna kupanga factory, akufunsidwa kuti zinthu zimuzikataya kuti, ndipo mukulephera kuwapasa chiphaso chifukwa cha zinthu zimenezi. Ufiti wa mumtima. Amalawi, ngati mukufuna Malawi atukuke, aloleni anthu amene ali ndi chuma mu dziko lino azipanga mabizinesi mwaufulu. Amalawi, ngati dziko lino mukufuna likhale mwaufulu, litukuke, aloleni anthu amene ali ndi ndalama, ali ndi kuthekera, chifukwa akangoyamba bizinesi pamalo pena, akasegula kaya factory, kaya kamamanga, amene amagwira ntchito kuja ndi Amalawi. Pomwe ku Illovo, kuti tikuwuzeni, anthu ambiri amene amagwira ntchito zabwino ku Illovo kuno ambiri ndi akunja. Amalawi ndi ogwira ntchito zokalima m'minda, koma boma limayang'anira zimene zosakadandaula. Ndi chifukwa chake ndimanena kuti ineyo 2030 ndikufuna ndiyimire, chifukwa ndifake ndikusegula anthu m'maso aziwe pamene akuponderezedwa. Kampani ya Illovo ikutipweteka kunoko, ikutipha, ikumataya zinyalala mowononga miyoyo ya wanthu. Anthu akudwala kunoko ku Nkhotakota chifukwa cha uzuzu, zikuswana zimauzuzu kunoko. Munthu sungagone popanda muneti. Uzuzu umaluma ndi mmatako momwe. Boma lili chete, iMP sakupangapo kanthu. Kupita kuchipatala, munthu ukadwala malungo, mankhwala kulibe. Ndifake tikufuna tisegule maso kuti boma lizizagula mankhwala kwayikira Malawi mzipatala, kuti iwowo ndi amene akuweta uzuzu azipeza mankhwala konkuja. Ndi Amalawi, ngati simukakamiza boma kuti lipase chiphaso azombe, amene muvutike ndinu Amalawi, chifukwa boma limafuna njira zobera ndalama, limafuna zipita kunja kujako azikagula fetereza m'malo osayenerera, ndalama zizidibwa konkuja. Ndalama akuti yayi. Amalawi, ngati ife Amalawi sitikukhala wolimba mtima muziko muno, andalewa amaona kale kuti zawo zonse zili bwino, chifukwa chitukuko chawo anthu amapanga maiko akunja. Ndiye ndikukumbuseni kuti maiko azathu atukuke, mukamamva kuti UK anamanga, mukamamva kuti South Africa anamanga, mukamamva kuti dziko lakuti analimanga. Ku South Africa tapitani ku Waterfront, tapitani ku Table Mountain. Malo amenewa ndi malo oti anamangidwa, koma amene anamanga ndi anthu. Akaona kuti malo awa ndi abwino, pata kukhala chinthu chofunikira, amapereka kwa anthu ofunikira achuma amene ali ndi kuthekera. Anthu aja akamamanga, anthu ambiri akupeza zintchito. Malo aja akamalizika kumangidwa, anthu ambiri amabwera kuzasatira, kuzaona malo aja. Dziko likutukuka. Ndipo Waterfront inamangidwa ndi azungu, anthu akuda anamanga Waterfront. Tapitani pa Google, mungofunsa kuti Waterfront, ikuwuzani anthu amene amapita siku ndi siku ochuluka. Kuno ku Malawi tili ndi Likoma. Likoma, anthu amangokwerana kulikoma, anthu amangokwerana kulikoma. Kulikoma anthu amangonyera mutchire. Chimene limaziwa boma kumangotumizako zishango kuteteza kuti miyoyo, koma anthu akukwerana, anthu akulolera kumakwerana, kondomu kuphulika, kupasana mimba. Munthu wampasa bwanji mimba ukumkwerera kondomu iwe? Ameneyo ndiye munthu. Malo amene aja atati amangidwa, mwapereka m'manja mwa anthu olemera, amanga pompaja, ndifenso Amalawi tizipita kukanyadira malo amene aja titatenga okondedwa athu kuti tikasangalale kulikoma. Pano Likoma amangolandirapo chakhumi azibusa ampingo wa Anglican. Amene anavala umwini wa malo aja ndi azibusa Anglican, azingolandira chakhumi basi. Koma malo oti angabweretse chuma muziko, malo oti angayike mapu mala, pa mapu, Malawi kukhala pa mapu chifukwa cha Likoma. Koma pano Likoma Wangosandusa malo okwerera nako Amalawi. Pena mdziko muno umbuli ndi umene umalepheresa chitukuko kuti chikwere pasogolo, ndi chifukwa chake andale amapezerapo mwayi. Boma la Nkhotakota ndi boma limene linadalitsidwa ndi Mulungu. Kuli madzi amene amangosefukira paliponse. Anthu ambiri anasamuka chifukwa cha madzi osefukira. Tikapita ku mitunda kuli golide, anthu anamanga manyumba pansi pake pali golide, eni yake sakuziwa. Koma eni yakewo ndi malova, eni yakewo sagwira zintchito, eni yakewo akuvutika ndi umphawi. Zikufunika ma MP oseguka mmutu kuyikakamiza Illovo. Illovo, tayika mankhwala kuzipatala, mwezi ndi mwezi uzika mankhwala kuchipatala. Akakana, kuwatengera ku khoti. Dziko lino ndilathu, tili ndi ufulu, tizipanga zinthu mwaufulu mosatira malamulo. Kuyitanisa makampani, kuyikakamiza boma ndikufuna kampani yokumba golide kwathu. Koma ma MP achimunthu Banda akhala pa udindo paka zaka 30, paka anapita ali mnyamata, paka dazi, paka kumela dazi achimunthu ali pa udindo. Nkhotakota North ndi wosauka. Kulowa ma MP, chitukuko choyamba akusegula mpira kuti anthu alimbirane mpira, 25 million. Amayi, ndalama iyi mukanadekha nayo kwauza anthu akhale m'magulu. Anthu ndi osauka, anyamata ambiri anangokwerakwera azimayi kwa tramazi, kwapasa ana, iwo nkuthawira kujoweni. Kujoweni kuja achona konkuja, kwatiraso akazi akonkuja. Azimayiwa kwapasa kandalama koloka 100,000 kuti ayambire business, ndekuti mzimayi sazingokweredwa chisawawa uyu, chifukwa azimayi akukweredwa chisawawa chifukwa chofuna thandizo, chifukwa choti ife Amalawi andalewa anatiwerenga, anatipanga set mind. Ndiye ife timanena kuti nthawi ino si yandale, koma ndi nthawi yoyasegula m'maso Amalawi kuti zikoli kuti litukuke ndi kuthekera. Tiyambe ndife anthu, tiyambe ndife nzika, kuti andale tizakakamiza kuti kulikoma. Ganizirani mofasa kulikoma kuti kukhale chitukuko cha ziko. Komanso musanaganizire Likoma, choyamba ganizirani sitima imene ikali kaboti kakunyamula anthu kuchokera kumwera pakana kumpoto, kakuyenda pamazi kamene kaja. Tisazalire pammawa kuti pazakhalenso inquiry katamiza anthu. Ichi ndi chimene timati chilungamo, kulankhula, osati kubwera pano kuti tizitukwana. Ikakhala nthawi yotukwana, titukwana tikakwiya, koma tikagwira, tikafunda Malawi, tilankhula modekha komanso mwachilungamo. Malawi ndi wabwino, Malawi ndi wothekera, chifukwa bizinesi iliyonse imene ungapange muno imagwira. Koma vuto, dziko ndi losauka. Atsogoleri tikusintha, Malawi akanali osauka. Ifenso tiyambe ndife nzika kuona mtsogoleri wofunikira woti angatukule ziko kuti zisefa. Tisamangoti ndisabwe zomwe awa khalani apa pa udindo. Amene aja akapita paja, chimene amaziwa ndi kumangodyerera. Ine ndi Mr Bula. Awa ndi ma fact, no reverse. See you later.